Хьазыра? Тэ щыӏ Нурбый, тэ щыӏ Заур, тэ щыӏ Мухътар? Телевидение хьазырэба? Хьазыр орад тырахы. Заур щыӏэп, Мухътар щыӏэп, Къуекъор щыӏэп, авторыр. Айна хэта? Нурбый те, Нурбый. Ахмызэ те. Может быть, Пьесэр. Пьесэр ары. Пьесэр. Ежьыр те щыӏ. Охъо. Так, пьесэ. Комедие. Сышъолъэӏу, сыжъугъэтӏылъыжь. Сыд фэдэ комедий зыфиӏуагъэр? Шхэнэуи щытӏуагъ, гъэенэуи щытӏуагъ. Етӏани ӏуагъ мыр ошӏа, зыщыхъое цӏыкӏуагъ, къызщыхъужьые цӏыкӏуагъ, пчыхьэ слъэгъоти стхыгъ. Къуекъом сэтым слъагъорэп. Мо хэтхэм къеджэ. Хэт? Хэтхэр? Лӏагъэр. Лӏагъэр. Лӏагъэр къэзыты оры. Оры къэзыты. Но къэшӏи уикӏыжь. Кӏодэгъу зэ. Лӏагъэр сэры. Лӏагъэм ычӏыпӏ. Лӏагъэм ычӏыпӏ ора, Аслъан? Къоджэдэсхэр апэрэ ятӏонэ ящэнэ кӏо. Ахэр зэкӏэ тэ къэтшӏыщтых. Къэшӏыгъэмэ. Адэ Заурым сыдрэ тэ щыӏэх? Мухътаррэ. Заур! Ухьазыра? Хьазыр. Хьазыр? Родер? Ащ ухьазырмэ етэгъажьэ. Етэгъажьэ. Апэрэ къэшӏыгъу. Зыщыхъурэр адыгэ къуадж. Чэщы, ау пчэдыжь хьазыры хъугъэ. Улӏа сылӏа зыфэпӏощтхэ къуаджэм дэсхэр къыхэкӏыжьых. Еу, Заур! Ары, ухьазырба? Дэгъу дэд. Еу! Тыгъуасэ сыда тызфешъуагъэр? Типхъорэлъф шъузыр ышнахьыкӏэ апэрэ шъузэу къыщагъэм имылъфыгъэ шъао фэхъугъ. Ащ ыужэ нэбгыритӏу лӏагъэ. Значит, къэхъугъэм пае зэтешъуагъ, лӏэгъитӏумэ апае тӏорытӏо тешъуагъ. Арышъ, похмельыр бзаджэу тӏо шӏыжьыгъэн фае. Тэ сыкӏощт? Зы къэхъумэ тӏумэ алъы. Хэта шӏожьыгъэ хъущтыр? Лъфэщтри, мылъфэщтри джы зэкӏэ гъумым фэдэх. Хъулъфыгъи бзылъфыгъи. Ау лъфэрэ макӏэ. Лӏыгъэкӏэ мыгъэлъфэщтмэ сэрэп. Адыгэ хаси сыда зыпылъыр? Е ежь орэлъфэ, е ерэгъалъфэх. Ар сошъхьаф. Мы дунай ӏаем хэта ежь фаеу къэхъущтыр? Ар зыгорэм ылъэгъущтэп. Сыда пӏомэ тешъон фаешъ ары. Ощ пае ешъощтхэмэ сыда сфэмышъощтыр? Заур сымэджагъ. Хэта шъуӏуа? А, джы дэхэкӏагъэ къудыищт. Бзылъфыгъэхэр чэтыум фэдэх. Ыужырэ лъакъо убыр заборым еутэкӏыгъэми, ощх тӏэкӏу къызтещхэм е осэпс къызтехьэм къэхъужьых. Хэта тичылэкӏэ джы чэзыу къызнэсыгъэр? Пытащэ иӏоф дэягъэмэ ащыгъапӏэ. Е, ситхьамыкӏэжъ, ощ фэдэ горэм тыхимыщыжьыщтмэ хэта узщыгугъыщтыр? Давай, Пытащ, давай! Укъызэкӏэмыкӏу, Алахьым уегъэпсэу. Значит, зыгъэхъугъэ тешъо лӏэмэ похмел тэшӏыжьы. Заур, Къуекъом ритхагъ, Ебэдж еӏо. Ебэдж пӏо? Ебэдж еӏо. Себэдж. Ох! Распутиным машӏо къыпэтфыгъ. Мэгъозыкъо Исмахьилэу рекетымэ тхьаматэ яӏэм кушъэхапхэ иӏагъэти, зэкӏэ сырекета симафия зыӏоу зэкӏэ къызэӏукӏагъэх. Я Аллах, Италием къикӏыгъэхагъэтыгъ. Мо сыӏухьи, Уэсэлам алейкум сӏуи, Бэстафыкъо Хьаджымусэ къычӏэшӏи, сэлам зысэӏум, Пардон, итальяно! О-уи, тӏэкӏу сыхэукъуагъ. Тэ тызэрэтхъагъэм фэдэу цӏыф тхъагъэп. Уфаемэ черно, черно, уфаемэ красно, красно, уфаемэ бело, бело и кратиками вэжь. Распутина пӏомэ мощт. Чӏынэлъэ къыкӏахьэзы рюмкэм римыгъахъоу, фужерым регъахъо, имыгъахъо бэс Щамсэт цӏыкӏум исэмэпагъэп узашъо зыкъом фэбэгъон шӏоигъо къыӏурегъэхи хьэйнэ пэцӏыукӏызагъ. ӏанэм сыкъыӏуени, ащыгъом ежь къыхэхьажьы. Къэблэ пчъэблым къеӏэба ар, ӏанэм сыкъызыӏонагъэм. Еой, Хьаурыкъом, Хьаликъэри зыдэщыӏэр сшӏэжьырэп. Уепщымэ ичэу исыутыщт. Охо, тызэрешъуагъэу ӏофа, тызэрэкӏощтыр ары. Бырысыр къаӏэтыщтыр ары нахь, Болэсы ӏэджи афэдэу езэгъыщт, лӏым ежьэгъэ къодый. Сусанэ дэжь секӏокӏыжьыми хъун. Эй, Джары фэбэгъон. Ари сыд ешъуакӏ. Зытеуцорэм ылъэгъужьы сыдэу унэхъугъа? Ащи сыадыг еӏо. Зытеуцорэм сымылъэгъужьы сеура шъори? Джауа къысэпшӏагъэр Осмыщӏэжмэ, сянэ лӏэу сыкъилъфыгъэп. Моущтэ. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, Адыгэ чылэ гъотыгъуай фермэ дэмытэу. Арышъ, фермэм шъуесэгъэблагъэ. Ятӏонэрэ къэшӏыгъу, къэрэгъулэхэр. Сызэрэбгъэщтагъ зыкъофэбэгъу. Сэ сиӏахь къэбгъэнэгъа? Къэзгъэнагъ, къэзгъэнагъ. Адэ? Дзыуплъ къэщати тӏо къыфэзгъэнагъ. Нахь дзыошхохэр джы пштагъэх, арыба? Хьау, зэкӏэ зэфэдэх. Зэкӏэ зэфэдэх. Сызэрэбгъэщтагъ зыкъофэбэгъу. Чылэм сыд щыкъэбар? Тхьаматэр тыращыгъ. Чэщэуи. Тыгъуасэ сэдгъэхьагъэ. Адэ ащ нахьыбэрэ утырагъэтыщта? Зы мафэри бэба утхьамэтэшъущтмэ. Етӏанэ хэта узитхьамэтэжьыщтыри? Орэ сэрэ мы колхозым къыхэнэжьыгъэх. Адрэхэм зэкӏэм бжьэн, бжьэныф, къэбаскъ, тутын, жъутын агъэтӏысхьэ, ащэ, мэщафэх, мэтыгъох. Ай о ӏоф хэлъэп. Ори уӏофэп ар. Милиции щыӏ. Прокурори щыӏ. Суды щыӏ. Хьапси щыӏ, ар о уиӏоф хэлъэп. Чэмыжъыр псауа? Щылъ къэтэджырэп. Щылъ къэтэджырэп ыуасэу. Мэбыуа? Мо шӏэт. Тутыным зыхэзгъанкӏэ мо тӏэкӏу дыдэ шъхьэ къысфырегъэзэкӏэс еӏухэбыукӏ. Гъэшӏэгъоны. Мэзитӏу хъугъэу уарзэ щэхъу зимышхырэр джы нэс зэрэмылӏагъэр чӏэрэп нахь. Арэп, зыгорэкӏэ тутын ешъо шӏоигъуа шӏо. Гъэшӏэгъонхэу. Зыгорэ фэшӏэгъэн фай. Мы чэмыщ закъом мыбыужьэ зыхъукӏэ тыкъашӏэн тыкъуагъэкӏэ зыкъом фэбэгъон. Тыкъуагъэкӏмэ тэдэ ӏоф щытшӏэщт. Вот в чем вопрос. Ар бзиер шхыны фэдэ пхьырэба сӏокӏэ. Картоп шӏомпӏэ корт къыфэсхьыгъ. Картоп шъуамп. Сэри тыгъуасэ чэт мыгъуалъхьэ тыукӏыжьыгъэм къыхэкӏыгъэ къушъхьэ корты фыдэсхьыгъ. Гъэбыугъэн фае. Зэхэоха? Гъэбыугъэн фае. Зыгорэкӏэ мыстэ чӏыӏэ къыхэхьагъэмэ шӏа? Зи тепхъуагъэба? Тесымыхъо хъуна джа илъэс щэкӏырэ бгъурэ зыныбжьэу парти ужэ сиӏагъэ тесыдзагъ. Ау быурэп. Ары, сэнчэпы зытӏу горэм стхьакӏумэ чэмбыу макъэхэр къыридзагъэ фэдэу къыщыхъугъ, гъэйсэй макъэхэри. Е, ой, ой, сэры быугъэр, эй, эй, сэри, эй, сэры. Тымбыумэ зыдатшӏэщтыр тыбыунэ Тхьэм тыкъыгъэхъугъ, эй. Е, мо сыкъызэолъэӏум фэдэу. О унахь мэкъэхъу. Ыкӏи умэфэ къэрэгъулэшъ, Тхьэу сыгъэлъэӏу нахь лъэшыӏо быошӏ. О уиӏоф хэлъэп ащ. Тиӏоф хэмылъэу мэхъуа зыкъом фэбэгъон, а закъо ары быунэ чэмэ къытенагъэр. Ар мыбыужьы хъумэ лэжьапкӏэ къытатыщта? Къытата, сыд лэжьапкӏа? Къыта. Илъэсныкъо хъугъэ къызытамытыгъэм лэжьапкӏэр. Зыгорэкӏэ тыкъуагъэкӏыгъа шӏо? Хьау, сэ зыгорэ къаӏонеба хьашхым. ӏоф зымышӏэжьырэ пэпчъ лэжьапкӏэр амытыжьыщтыгъэмэ ащыгъум ӏоф ашӏэжьыни. Кӏо хъугъэ ащ о уиӏоф хэлъэп, къыбгурыӏуагъа? Е, мэхъу асӏон фэдэу. Тхьэу осэгъэлъэӏу, сэри сыолъэӏу. Ыджа чэмэ уиӏэмэ ащыщ горэ мо чэм тэрэзыӏоу фермэм зы чэм горэ къащэба. Сэ сие къэчэщт Тхьэм изамэ, къэчэщт Тхьэ къэнэсышъутэп, зэхэзэзахьы, теплъыхь ӏай етӏанэ. Узэкӏокӏыгъа? Сыд пай сэ сичэм фермэм къэчэщты? О уичэм уфаемэ къащэ, етӏанэ мыдрэ чэмыжъы джи псауба? Уипальтэужъи теудзагъэу пӏуагъэ. Зыкъом фэбэгъон пальтэу тесыдзагъэр гъэунэшкӏуна, ныбэрылъ фэхъущта, гъэшхэкӏыщта? Ныбэрылъ фэмыхъущтми гъэунэшкӏощт. Зыкъом фэбэгъон. Чэтыкъушъхьэхэр зымышхыгъэм пальтэур гъэунэшкӏун ылъэкӏына джы? Мэхъуасэм фэдэу, эй, о уичэми сэ сичэми мыбыужьхэу хъумэ, сыда тшӏэщтыр, эй? Хэта быущтыр? Хэта быущтыр, хэта быущтыр? Тэры быущтыр, къыбгурыӏуагъа? Дилэзэ. Орэ сэрэ тыбыущт. Сэ сымэкъэхъу, о нахь мэкъэпсыгъушъ, чэзыу чэзыо тыбыущт. Фермэм чэмбэ тет ашӏошӏынэу. Мо зэтегъэплъ. Умышх шъузэмо, мо тегъэплъба, тегъэплъба. Сыд о пшӏухэкӏуадэрэр? Эй, эй, къас, къас! Къабыу сӏуа, муӏо! Му! кӏо, эй, эй! Къэуцу, къэуцу! Тыдэ пӏорэм ӏэежъыр? Эй! Мэл мэкъхэр къыхэогъафэха сэӏо узэкӏокӏа? Фэбэгъон уапэкӏи уегупшысэн фай. О уичэми сэ сичэми къозэ узыхъукӏэ мэлмэ тякъэрэгъулэщт. Къыбгурыӏуагъа? Тыдэ къэкӏынышъ уякъэрэгъулэщт. Колхозым аужырэ мэлыр зиукӏыжьыгъэр илъэс хъугъэ, иӏэжьэп. Къызгурыӏо шъхьа, о шъуадэжьы къыдэпщэу мэлитӏу тегъэпсыхьагъэу дэгъоу къызыпщэкӏэ, сэри зы мэл горэ къэчэнджакмэ тякъэрэгъулэщт. Арэп, сэ сибылыммэ уашӏонагъа сэӏо мы. О ихы нахь дэгъу ешӏ. Дэгъу. Ащыгъумэ о умэкъэ псыгъошъ, бзы макъэ зыкъэпшӏыщт. Сэ? Ары, ары, о утӏымахъэу уиӏозэ, тӏо зыпшӏ. Значит, сэ сыт ара? О ут. Хъун зылъэкӏын тӏэкӏу горэ сэ къысхэнэжьыгъэн, ау о узэрэхъущтыр сшӏэрэп нахь. Сыд пае сыда зызкӏэделэр? Гъатхэри къэсы, итӏанэ сибзы изытет тшӏэн фаеба? Кӏо ащыгъумэ. Ащ земыгъэгумэкӏ о. Зыгорэ тыхъун ситхьамыкӏэжъ. Еу, укӏожьыщтмэ, кӏокӏожьыщт. Дэгъу, къызгурыӏуагъ. Машаллах, машаллах. Бэч! Къыосӏонэу щыгъупшагъ зыгъомэбэгъон. Чылэм хьадагъэ дэт, удэхьан фае. Пӏытӏащ лӏагъэ. Как лӏагъэ? Лӏагъэ щыӏэжьэп, дунаим ехыжьыгъ. ӏофыжъэу иӏагъэри цӏэп. Адэ сэ тыгъуасэ. Тыгъуасэ пӏытӏащ сэ. Охъошъ ащ фэдизэу угу имыубытмэ, адэ. Хьа, тыгъуасэ пӏытӏащ садэжьы къакӏуи. Сомэ минищитӏу сӏихыгъэу зыкъомфэбэгъон. Лӏэщтыгъэмэ сэ садэжьы къакӏуи сыд пае ахъщэ сӏихын фая? Яунэ сыда изымыгъалъэщтыгъэ зыкъомфэбэгъон. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, ыджа чылэ дэдэр ары. Хьадагъэ зыдэт щагур, хьадэр щылъ, ащ ыпашъхьэ гъунэгъу лӏыжъ горэ мэшъхьаукъошъ щыс. Кӏади къысэхыжьырэп. Еу, гущ. Енэгуягъоу Алахь Талэм къысфигъэшъошакӏэ ӏахьэ зэкӏэ колхозым хэслъхьагъэкӏэ. Тэрэзэу сылӏагъэшӏу. Егупшысэгъэн фае. Да, сылӏагъэмэ семыгупшысэжьынэу ара? Тыщыӏэфэ тегупшысэнэу игъо тифап. Чэмэ чэты, чӏыфэ хьафэ, ӏахьыл, благъэ, натрыф годз. Ой, гущ. Так. Къыкӏэщхытыгъэти, гъурыжъ Заулэ зэблэсхъугъэ. Раз. Пшъэшъэжъыер тыщасэ къэкӏогъати, Тхьэм пай дэхэкӏае згъэкӏожьыгъэ. Это два. Шъаом машинэ зэ зэпыригъэзэгъати, къызэпырыдгъэзэжьи, фэтшӏыжьыгъ. Это три. Мэкъор къичъыжьыгъ. Хьаджыгъэ дзыорэ ныкъорэ яӏ. Картоф тӏэкӏуи къафэнагъ. Ау уезэгъыщт ар зэрэлӏагъэм. Зи епӏолӏэнэп. Конечно, шъузыр къэнагъ. Шъыпкъэ пӏон хъумэ, сыпсауми нэ спихыщтыр. Так. Адэ сыдэу кӏым-сым мыр? Сызэрэлӏэгъа щыгъупшэжьыгъа шъуӏуа? Макъи лъакъи къэӏурэп. Бэмэ ратыгъэшъ. Ай, напэ дэгъу. Сыхьатыр. Пшӏыкӏутӏу хъугъэ сыхьатыр. Сидэхэгъу къэс. О-уи-уиу. Ибрахьим. Ибрахьим сынджэгъу. Мо, мо гъолъи зыгъэпсэф. Мо, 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 мо. Мо, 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 чъыӏэтагъэ мо, гъолъи. Щык, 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 щык. Аслъан, дэгъуатэба спектаклыр? Уажэ зэкӏэ. Чылэ урам лӏыжъитӏу пхъэнтӏэкӏум тес. Утӏысыгъ, утӏысыгъ. Мэкъу тӏэкӏу къэжагъэти, сыкӏыӏагъэти, тӏэкӏу къысэбыуагъэмэ цӏыф. Зы къуахьыр къуахьэ дэгъу, зэфэзакӏэ. Адрэм зыулъахъэ. Ари якӏас былымымэ. Больницэм ишӏуагъэ къыокӏыгъа? Зы къуахьэ хэмыгъахъо икъущтэп. Къуахьитӏу икъурэп. Больницэм ишӏуагъэ къыокӏыгъа сэӏо? О сыдигъо къыфашӏэжьыщт мэкъур? Больницэм ишӏуагъэ къыокӏыгъа? Зы къуахьэ хэмытэу зыхъурэм къины мэхъу. Ар Больницэм ишӏуагъэ къыокӏыгъа? къысэмыкӏыхъунэ сызытӏысырэмэ сыкъэтэджыжьын слъэкӏыщтыгъэп. Ыджы укъызытэджэм агъэтӏысыжьын алъэкӏырэп, ара? Сычъыени сагъэчъыени алъэкӏыщтыгъэп. Джы узычъыем къагъэущыжьын алъэкӏырэп. Ар, Адэ жъыгъо тхъагъо мэхъу. ар. Къэхъупцӏэу уедэхъу, къэузэу хэпыджэх. Адэ ежь-ежьырэу къыхэпыджэ хъумэ, е пиортыкӏэу къежьэмэ, е ришхыкӏы хъумэ, ревматизм. Цӏэ дахэ фашӏы, ашӏэшъун ашӏэрэп. Зымафэ зысфапи сыкъикӏыгъ, сыкъызфикӏыгъэр сшӏэжьырэп. Згъэзэжь сихьажьыгъ, сызфихьажьыгъэр къэсшӏэжьырэп. Джаущтэу сыкъикӏмэ сихьажьзэ мафэр кӏуагъэ. Сэлам алейкум. Уалейкум сэлам. Къеблагъ, къеблагъ. Сыдэу ӏофхэр щытых, хъурэ ӏофхэр? ӏофхэри? ӏофхэр арэп. Сызэрэлӏэгъэ ашӏэрэба сэ мыхэмэ. ӏофхэр аӏо. Чэрэзхэр адэ хьэдагъэм шъукӏорэп, жьаум шъучӏэс. Фабэ ба, Бытӏащ. Зэрэшъорхэр слъэгъурэба? Мо хьадэр къырахьыжьэу тӏэкӏу къэблагъэхэмэ, тэри тахэхьан тэӏо. Ары. Э, мыр Бытӏащэба? Мыр былӏагъэр. Тыфэтхьаусхэмэ хъугъэ. Ари ӏотэжьын. Алахьым ушъхьагъу мафэ фешӏ. Яӏощт къызэрэптхьаусхагъэр. Мыдэ, къэтӏыси тӏэкӏу щыс. Хьадэр агъэтӏысырэп, агъэтӏылъы нахь. Адэ, къэгъэгъолъыба. Игъо къэсмэ дгъэтӏылъын. Къэтӏыс. Машэм тежэ, Бытӏащ, хьэдагъэм тызэдэкӏонэу. Ари хъун. Къэтӏысыгу. Къэтӏыс. Кӏо сэ сыдахын фае, ау Къэтӏыс, къэтӏыс. сыкъызбыщысын. Сыд пае ущытын? Уахътэ сиӏэщтэп. Къэтӏыс. Мафэм зэтесмэ чъые, Ар, чэщым щылъэу огупшысэ. ар. О унапӏэ къызщефэхырэм къогуао къеублэшъ, уикӏын фае мэхъу, зэп тӏоп. Оры, Бытӏащ. Арэп. Къысфэжъугъэу зи сӏонэп сӏуа шъхьакӏэ. Конце концов, сылӏагъ сэ. Щагум сикӏыжьына, сылӏагъ. Сыулӏагъэмэ цӏыфмэ амышӏапшӏап. Сэ Пӏатӏый сыздэгущыӏэрэр. Оры, Пӏатӏый, уикӏырэба о? Сыд пае сикӏыщт? Ма сыкъикӏи сыкъэӏысыгъэба? Ау сэ арэп зыфасӏорэр. Чэщрэ уикӏырэба сэӏо? Тхьапшрэ уикӏырэ? Сикӏырэп. Уикӏи пшӏоигъорэба? Шӏоигъо мэхъу, ау сикӏырэп. Адэ пшӏоигъомэ, сыд пае уимыкӏырэ? Сэшъхьахы. Ощэ ара? Къогуаорэба? Сыд пае щыӏэн? Сикӏи шӏоигъо зыхъурэм. Кӏо! Ор-ор икӏ сэӏуи, ежь сэгъэкӏы. Адэ, екӏа? Ежь-ежьырэу? Ары имыкӏымэ сыд ышӏэн? Чэщ реным мэхьакъу. Мыхьакъу. Ар хьакъу зыхъурэм. Ащ тэ тынэсыгъэгоп. Ежь иогъэкӏы ощ. Ар, Пӏэм узэрэхэлъэу. Ныоми зи ыӏорэба? ар зи зымыӏорэ ныо мэхъуа. Ныор арыба изгъэкӏырэр. Ныор ощ пае екӏы, ара? Ар Сыд гъэшӏэгъон мыщ ыӏорэр. Адэ, Етӏанэ сыдэу хъурэ? Етӏанэ мыхьакъужьы зыхъурэм къехьажьы. Къехьажьы? Ары. Сыд арыр? Етӏанэ къехьажьы. Алахьыр сымыукӏ. Сыд гъэшӏэгъон мыщ хъурэр? Ежь щылъ ныор фекӏы. Ежь щылъ ныор къыфехьажьы. Адэ етӏанэ урэхьатыжьа ныор пфикӏэу ныор къызыпфихьажьырэм? Сымыхьатыжьмэ сыд ышӏэн? Хьэр мыхьакъужьы зыхъурэм ныор къехьажьы. Хьэр хьакъу зыхъурэми сэгъэкӏы. Хэт ышӏэра? Мэкъу тӏэкӏур атыгъугъэмэ сэӏо. Эй! Дунае гъэшӏэгъон мы къыстенагъэр. Ныор! Лӏагъэр псаум фэд, псаур лӏагъэм фэд. Ары. Ныбджэгъужъхэр, е, уахътэ мэхъу дэ, ефэндыр ащагъ, хьадэр дахыщт. Оп, Пӏытӏащ! Сыда узпэтыр? Кӏожьба зиунагъор бэгъон, уидэхыгъо къэсыгъи. Сыда зыгъэгумэкӏырэ сэӏо мыр? Лӏагъэмэ яунэ рэхьатэу изымыгъэлъэкӏы. Некӏо мары машинэ къэсыгъ. Ой! Некӏо. Ежь щылъ ныор фекӏы. Адыгэу 66 имышӏэрэ щыӏэп. Арышъ, ятфэнэрэ къэшӏыгъор 66. Къыдэкӏ. Ма. Сэхьэ. Ма! Сыд къэхъугъэр? Сыд узэплъыгъэ джы? Сыд сызэплъыгъэ, зи сызэплъыгъэ. Узэплъыгъэ укӏэмыплъ, тыгъуасэ джа дэдэ къэпшӏагъ. Къэсыгощыжьыни уж сикӏыжьы. Сэлам алейкум. Уалейкум сэлам. Тиунэкъощ. Тэ ущыӏэн фай о. Хьадагъэм ущыӏэн фай, апэ уитын фай, картэу есӏу ущыс. Боу, адыгагъэ цӏыф къызищыӏэжьба? Мо къэблэ пчэжъые ошӏэба ӏукӏыгъэ тимэ сэ зэдыӏутлъхьажьын тӏуагъэ тежьагъэ яшӏэ. Тигъунэгъумэ джэгуя ой уджгорджи сэ иджы къытфалъэгъу тхьайнапэба къэблэ пчэжъые ӏуикӏыгъэу щылъы. Хьадагъ зыкъомэ хьадагъ сылӏагъ сыдэпхыжьын фай зыбгъэӏылъ. Пӏытӏащ, тхьам пае мо къытфэгощба. Къэсыугощырэ хьадагъэм сыдахыжьын фай. Хьау, мо мо къысаӏозэ. Крыт зышӏырэр ра хьауми апэ изгъэкӏурэр ра, хэта ешӏэрэр? Крыт зышӏырэр ра. Мо къытфэугощба тхьам пае. Къэсыу. Мафэ къэс зэ закъо тешӏэни тӏам тыкъэкӏощт. Тхьэ осэлъэӏу. Тыгъэ къэмыплъэу лӏэ нахь псыкӏаӏоу тыухынба етӏанэ удэтхыщт. Тыгъэ къэмыплъэу тыгъэкӏощт. Зэ закъо нахь къызэтфэугощт. Амэ хэшъхьэшӏахьи щытмэ. Зэ закъо. Адыгагъэ тӏэкӏу къышъухэнэжьыгъэмэ, цӏыфыгъэ тӏэкӏу къышъухэнэжьыгъэмэ, шъукъакӏуи сыжъугъэтӏылъыжь. Адыгагъэр адыгагъэр ары! Тыкъэкӏощт, тыкъэкӏощт, тыкъэкӏощт. Ма тыкъэкӏощт. Адыгэ, адыгэ хабзэ еӏо. Сыда къыщыригъэкӏырэ адыгэ хабзэмэ? 40. Адыгэ хабзэм сэ къыригъэкӏырэ цӏыфэу. Адыгагъэ зыфаӏорэ зэгорэм зэманым игъоу адыгагъэу лӏагъэ. Чукчагъэ пыджи, французыгъэ пыджи, китайцагъэ пыджи, адыгагъ. Большевикми зэмани икӏи ошӏыба? Совет хабзэри дыгъэпси, советскэ народ тыхъугъэ. Джы советскэми зэмани икӏи, адыгэ народ тыхъоу тыублагъ. Адыгэ лъэпкъ. Ар ижъыкӏэ зэраӏощтыгъэхэр ара? Тэтаущтэу зыӏощтыгъэхэр адыгагъэхэр ары. Ар бгъэзэтми аджырба сӏо. Арэп, тӏури зыба адыг, адыгэ лъэпкъ. Сыда чытепхырэр? Тесхыгъ, хынахь тынахь зэмытыгъэт. Дэгъу къыдэкӏ. А тӏури зыба сӏо, адыг, адыгэ лъэпкъ, народ. Тылъэпкъыгъэти джы народ тыхъугъэба? Тэтхэ, теджэ, крытэ. Тхылъ къыдэтэгъэкӏы. Етӏанэджэ ошӏыба лъэкъуац, лӏакъо, лъэпкъ, народ. Хахъо зымар. Бырӏуагъэ, щэ сыкӏуагъ. Зэрэхъурэмкӏэ нахь ӏушы тыхъугъ, арба? Адэ тыдэ хъугъэмэ адыгагъэр? Адыгагъ къосӏуаба зыкъом фэбэгъон. Зэгорэм щыӏагъэу джы совершенно щымыӏэжьыр ары. Гурыӏуагъа? Къызгурыӏуагъ. Шӏагъэ. Шӏуалъхьажьыгъ. Шӏагъэукӏорэежьыгъ. Дунаир хъожьыгъ. Къо зэу паштыкъ хъугъэ. Ары. Адэ, адэ къэнагъэхэр, адыгэхэр. Джы къэнагъэхэр сыд? Помидорщикых, ешъуакӏох, етӏуанэкӏэ рэкетёрых, бизнесменых, артистэх, крыт. Мо къетми. Мо къетми. Мо къет мыщи. Мыщи къетыжьи. Щэ сыкӏуагъ. Уеу, адыгэ хабзэр, адыгагъэр зыгощтэу такъыхэщмэ сыд щышӏын сыӏом. Адыгагъэр зыкъом фэбэгъон ышӏыба бахъсымэрэ къундысырэу зашъощтыгъэ. Джы сыд? Чач, самогон, анаша, зимыгъотмэ къалмыкъ щай. Къалмыкъ щае дэгъуау зыгощтэу такъыхэщмэ сыд щышӏыт сыӏо. А кӏал, цӏэраупи мыр къахэпӏыикӏынэу зыкъом фэбэгъон. Джы зэкӏэ законхэр конституцием ратхэки зыкъом фэбэгъон. Уеу. Алахьэм симыукӏи, сыдэу щытми мо зыгорэщтэу такъыхэщмэ сыд щышӏын тэ адыгэпа? Уакъыхэщынэу фаемэ ар хъойба зыкъом фэбэгъон. Хэт анахьыбэу ешъорэр? Хэт анахьыбэу бзаджэрэр? Хэт анахьыбэу тыгъорэр? Щэ сыкӏуагъ. Щэ крытэ. Мо къет мыщи. Адыгабзэ ащыгъупшэжьыгъэу жвачыжъхэм штӏамп рагъаӏоу, семычкыр къаӏутэкъоу, яни яти къамыгъанэу шӏа, нахьыжъи нахьыкӏи ямыӏоу Мыекъуапэ урамым тетых. Гурыӏуагъа? Къызгурыӏуагъ, джыри зы мо тигъа. Садыг пӏоныр къинэп, дорогой. Къиныр уадыгэныр ары. Къызгурыӏуагъ, шу къызгурыӏуагъ. Арэп кӏалэ къакӏо. Кӏалэ къакӏо къытэлъэӏоу дгъэтӏылъыжьын фаеба зыкъом фэбэгъон. Тэ адыгэба? Тэ адыг, тэ адыг. Бэгъэхьагъэщэри? Ма, картхэр къызэтыжьых. Ма, нэкӏо, хьанафэ тыхъу сетыгъэ къэмыплъэу кӏалэ тыкӏоны къакӏо къытэлъэӏо, нэкӏо, нэкӏо, нэкӏо. Некӏо, некӏо, нэкӏо. некӏо. Армэ хьанафэ тыхъунба зыкъом фэбэгъон. Чылэ пэхалъ бэнытӏхэр. Зытэгъэпсэф. Ху. Оф. Тӏэкӏу. Бэным дэмыгъэуцу. Ябгъэтхьан тыугъэунэхъу. Тинасып а зэрымылӏэрэр. Мыгъаш, гъаш, гъаш. Сэ сынахьыкӏ. Гуузи, шъхьэузи, цэузи, кӏоцӏузи ышӏэрэп. Тыкъелъфы, тепӏу, телэжьы. ӏапэу тыкъырещэкӏы, къэхалъэм тыкъещэшъ, тегъэтӏылъыжьы. Тегъэтӏылъыжьышъ, итӏанэ ежь ежьэжьы, лъфэнэу, пӏонэу. Алахьыр азэр къэнэни адрэхэр зэкӏэ езгъэтэкъохыныр. Джащ пае тешъощт. Эй, тыбгэзэ тешъорэ? Сыд пае темышъощт? Джы нэсы тылъаӏозэ тешъуагъ. Ащ пае щыӏакӏэ нахь дэгъу хъугъэ. Нахь дэй хъугъэ нахь. Джы тыбгэзэ тешъощт. Ащ тетшъухьын горэ щыӏагъэмэ е тетшхыхьын горэ? Адэ, ахэмэ заӏахъре закуска къахьэфэ нэсы тфэпӏунджэщтэп. Сэлам алейкум. О, алейкум сэлам, къеблагъ. Адэ, адэ бэныр адэ? Джыри жиӏоба, Пӏытӏаш. Жьына? Эй. О, гъэшӏэгъоныр. Лӏэрэмэ ежьэжьынэу загъэтӏылъыжьыгъэу уахътэ къэсынкӏи пшӏэхэнэп. Алахьэр ащтэу емышӏ нахь зыми тыримыгъэшъожьэу тыхэтыни. Ба, убыт. Хьау, кӏалэхэр, сылӏагъ сэ хьайнапэба, сагъэтӏылъыжьыгъэмэ, аркъымэ къысӏуимэ. Эй. Къысӏуихымэ хьайнапэба? Быдэщ, быдэщ. Лӏагъэм аркъэмэ къыуихыжьына зиунагъо бэгъунэ. Тхьэ къотагъ оджы. Тыдэ? Узщыфае узфае фэдиз уешъощт. Сигъэутэшъон пӏонэп, пшъхьэ ыгъэузынэп, къыпӏукӏыжьынэп. Бэ. Кӏалэхэр, ар ӏофэп зэгу. Мо хьампӏэӏу зыдэмысыщтмэ тшӏэп мыр. Мо тӏэкӏу ешъутыхба? А сы Пытӏащ, ари зыгорэ хъун. А сыд бэ къапӏорэу улӏагъэуи? Мы бэным джэгу дэпшӏыхьащта сэӏо? Джэгу пшъхьэ сагъэтӏылъыжьынба тэрэзэу? Мо, ет, убыты. Тыбгэзэ тешъо. Джы нэсы тылъаӏозэ тешъуагъ. Ащ пае щыӏакӏэ нахь дэгъу хъугъэп. Джы тыбгэзэ тешъощт. Нахь дэгъу хъункӏи мэхъуба? Къаӏо, къабгэ. Къабгэ. Кӏэзхэ, сэ сылӏагъ къэсӏожьыни щыӏэп, ау кӏо къэшъоӏомэ. Къэнэжьыгъэхэмэ Тхьэм псауныгъэ дахэ къарет, сэ сэри сфэшӏоу бын сэгъэгъот. Пытӏащ убгэщт тӏуагъэ нахь тэ хъохъубжъэ дахэ къэпӏонэу тӏуагъэп на. Мыгъасэ. Мыгъасэ. Едэӏу. Алахьым Пытӏащ, уибэн зэжъу пшъхьэ еутэкӏы. Джэхьнэмэ машӏом ухэсэу уиахърэт пхьынэу есэӏуалӏэ. Амин! Олахьэ. Дахэу уебгыгъэмэ зиунагъо нэгъунэ. Аущтэу сагъэтӏылъыжьынэу сэрэшӏэри. Къегъэхъу. Мо къегъэхъу. Къегъэхъу, къегъэхъу. Тэщ пае къэсӏощт. Больницэм тычӏэмыкӏэу, милицэ тауж имыкӏэу, тызфаер тымыгъотэу, дгъотырэм теунэхъулӏэу, тӏэблэ сысэу, тыӏэнтӏрахъоу, тихъурэ тибзэ зэхэкӏокӏагъэу Тхьэм тешӏ. Амин! Амин, кӏо. Тызылъэгъурэм тиуджэгъоу, джэуэгъу щэгъу тамышӏэу, шъэогъу ныбджэгъу тшъхьащыкӏыхэу, я Алахь тыбзэ тщыгъупшэжьэу тыщыӏэнэу есэӏуалӏэ. Опсэу. Амин. Аущтэу шъоӏомэ. Етмэ. Кӏэзхэ, сыд епӏолӏэн, дахэу шъукъэбгагъ. Тхьашъуегъэпсэу, тхьэразэ шъуфэхъу. Сэри къогъу сыкъохьажьынэу сыфаеп. Сэри зыгорэ къесӏолӏэн, сыкъэбгэн. Игъо. Е си Алахь закъу, зэкӏэ зэлъэӏу зими емылъэӏужьы. Непэ блэмыкӏэу ешъогъаеу хьадагъэм къикӏыжьзэ, тилъэмыджы цӏыкӏу упхырызынышъ, типсыхъожъ цӏыкӏу ухэфэнышъ, ыджа мыжъо шхъонтӏэжъэу егъашӏэм хэлъым шъхьаджэ уеутэкӏынышъ, къозэу пащтыхь уригъэшӏынэу сыкъыпфелъэӏу. О, шынахьыкӏ, зэгу, ори сыкъыпфэмыбгэн слъэкӏыщтэп. Тхьа, сыда пӏомэ дахэу укъэбгащ ары. Уешъогъаеу ыджауи тракторыжъэу укъефэхынышъ, уипхъэӏэшэжъ улъыигъэзэу учӏэфэнышъ, тишъофыжъы ухижъонышъ, къолэжъмэ такъыр-такъырэу къыхахыжьынэу сыпфелъэӏу. Дэхэ цӏыкӏо шъуитӏуи шъукъызбагъолъхьанышъ, нэбгырищи тызэгъусэу премием хуэдэм джыхьнэм тыкӏонэу. Амин. Пытӏащ. Уидэхыгъо къэсыгъэмэ сэ. Кӏожьба? Тэрэз. Кӏэзхэ, сидэхыгъо къэсыгъ. Сышъолъэӏу, мо тӏэкӏу нахь шъуамбгъо, нахь кууӏо. Кӏо моджэ къэс. Сыд фай? Мо къэсы фэкӏынба? Тхьашъуегъэпсэу. Еу ащыгъум. Сыкъыпщэгугъы кӏэлэцӏыкӏу. Еу! Хьаужыр егъэз. Сыбгэщт пӏуагъэу сыда? Ужэ къыдахьэ пӏонэу щыта сэӏо? Синыбджэгъу, О узэрэфаер джы къэнэжьыгъэм а лъэмыджым сэ ӏэгъо-благъо секӏолӏагъэу цӏыф езгъэлъэгъунэп. О уфаемэ, уитракторжъы теӏыстэжьыгъ. Гъащӏэр къинымрэ хъярымрэ зэтелъ. Арышъ, бэным тыкъыдэкӏыжьышъ, джэгум шъуесэгъэблагъэ. Некӏо! Чылэм хьадэ дэлъ, зиунагъо. О цӏыкӏу. سلام عليكم. وانا بس اغبط اش. سر سر أو أوف خونا شو قاش شو جيب حدا غدا الدم يو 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 حدا غبان ары шъхьаем къэзыщагъэм ышӏа хьадагъэ дэтыщтмэ чылэмэ, игъом къещэ, зигъо хъугъэм къещэ, ядрэр малӏэ. Мо зыгорэ къыщызгъуахъу ешӏуаш. Сыждэхъугъэ къэсыгъ сыд. Что ты говоришь? Ну что ты предлагаешь? Ешъона зиунагъом, да? Ешъона баде, ешъона хъунаш. Ау, Пытащ, сэ сызэрыхаплъэрэмкӏэ, кӏо хъярым укъыдэхьагъ. Сыд ӏоф ами? Мае неущ тхьэм пашъхьэу зихьажьырэм, хъярым сыдахьи сакӏыб фэзгъази сыдэкӏыжьэу пӏощтэп на. Арышъ, укъыздэхьагъэхэр мо, мо зэ, зэ къытехьэ. Особо пшнар дашисо. Ха? Ха, даш. قداوة. Пытащ! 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 ها سكران فاير سكران وسقش حاغي ها ورا ياسمين ناقص ما كارك ما يسعك ما تقولي سغال زا جزك شهاب ما شحال تفكر زرا غدتك سيد باغ زرا غويغا كاسا سمك итӏани хьадрыхэ сызыкӏожьы къысэупчӏыхэмэ сыд ясӏощтыр? Хьадэр дэлъэу чылэм къэшъуагъэу джэгугъэ хаӏомэ цӏыщуагъэу сыщтэп. Сэ сымылӏамэ хэта лӏэгъэщтыр? Зи лӏап! Тэрэз. Ха? Ар сэ? Зыгорэ лӏагъэ. Сэ сымыкӏоу. Мор мыкӏоу. Мыдэр мыкӏоу. Хьадагъокӏэ хьадагъэ. Тэ тымыкӏуагъэмэ сэ хьадагъэ хъурэ? Тэрэз, Пытащ, егупшыси. Сылӏа пӏоныр къинэп, ошӏа? Улӏэныр къины. Мыгъуасэу къэдэу. Зыгорэхэр уадэжь сымэджаплъэ къэкӏонхэ фэягъэба? Ӏахьылхэр къыбдекӏокӏын фэягъэхэба? Зыгорэ сымэджаплъэ уадэжь къэкӏуагъа о? Егупшыс. ӏофшӏэгъошхоба? Адэ джары, улӏэныр псынкӏагъэмэ зэкӏэри лӏэнеба? Чэфнапхъэр ары, бэныр ары, гъомлапхъэр ары, ефэндым ептыщтыр, хьадэгъэпкӏыр. Улӏагъэмэ тэ къыотӏощт. Хьэдагъэр пфызэшӏомыкӏыщтмэ сыд пае улӏэщта? Дэй нахь дэгъоу пшӏэна улӏагъэмэ умылӏагъэмэ? Тэрэз, тэрэз. Тэрэз къасӏорэ, тэрэзын фае. Тэрэз, Ау тэрэз. ащыгъум тыхэмыукъоным пай Тхьэ шъосэгъэлъэӏу, мо сэ сыкӏонышъ, цӏыфхэр ыкӏи зэрэугъоихэм сыкъяупчӏыщт. Адэ, кӏо къыщэгъэнкӏи мэхъуба? Цӏыфхэр зэӏокӏэмэ. Тэрэз джэзыо. Ха, ащыгъум, ащыгъум сэ сыкӏон сыкъэплъэщт, сыкъяупчӏыщт. Сэ сылӏагъа хьауми скъо къыщагъа? Ары. Сӏонышъ. Бэрэу къэмыт, Быташ, зэгоха. Быташ, узагъэтӏылъыхэрэм къытхэхьажь. Бэрэу къэмытэу Эй, эй. Кӏэзхэр сегупшысэжьыгъэ сшӏа. Хьадэр дэлъэу хьадэгъэшхо дэтэу чылэм. Шъуджэгуна шъукъэшъона. Ну ты же подумал! Ты же подумал! Еу, кӏо, къэзэгъащ. Еу, Быташ. Еу, еу. Еу, еу. Джэгум тыхэкӏыжь. Тхьаусхакӏо тэкӏо. Ужы къэмафэ шъуфежь. Сабыим фэдэу къытекӏокӏызэ, унагъо мэтэ. Сыда теузыгъэри? Хэт гущыӏэ ышӏэра? Къэтӏысмэ. Ылъакъокӏэ къэушӏуцӏэу ублэри чэщ мэфищкӏэ. Зи ӏэзэгъу къыфэжъугъотыгъэба? Сыд гущыӏэ фэтымышӏэжьыгъэр? Профессор едгъэплъыгъэп нахь. Непэ, непэ щэ, щэунае. Нервнэ купорос тетчэщтыгъ. Купорос сыгъас. Ары адэ, о сыда тепкӏэрэр? Хэта зытесчэрэр? Помидор арба. Адэ уичэмыжъа зытепкӏэрэр? Адэ сэ уятэ огъае сэӏошъ. Ятэ згъэен икъун ащ къекӏолӏагъ. Дэпхыщтыр ӏофа, дэптэкъущтыр ары нахь ӏофыр. О уиу, тхьамыкӏэ. Одэ, одэ лӏыжъхэр блэкӏых. Блэкӏыгъахэх. Къэтӏысыжь. Ящик баӏо къэпщагъа? Шъищ фэдиз. Машаллахь. Кӏо, къэкӏорагъэм къыпшъхьапэнх. Сыда къэкӏорэу къушъхьапэщта? Бо си помидори дахэ теузри щэ. Шъуадэжь джыри удэхьажьыгъэба? Сыдэхьажьына тадэжь сыкъызэрэсыжьы. Ящикхэр тадэжь язгъэщэжьыхи. Уятэ щымыӏэжьэу заӏом сэнкӏабзэ. Шъуадэжь сыкъэкӏуагъ. Е, ящыгъумэ зи пшӏэрэп о. Шъуикъоджашъхьэ тыгъуасэ ошъошхо щырекӏокӏыгъ. Хатэхэр хьалэч ышӏыгъэх. Ары. Аллахьым къысэуагъ гущыбэсэ! Макъэдаузэ. Мо О къэпщагъа хьауми сэ сылӏагъа? Псынкӏэ. О, сэ, сэ къэчэнэу о улӏагъэу, сыдми узщытыр? Значит, сылӏагъ. Ори уихьадэгъу лӏэгъолъ. Фэсакъ, тэрэзэу зэкӏэпсыгъа? Зэкӏэ дэгъу, зэкӏэ Сэ хьазыр. згъотӏылъыжь тэрэзэу. О, дэгъу, кӏо. Ибрахим, Ибрахим, мо сихьадэгъу лӏэ сыгъэгъолъ. Тэдж, тэдж синыбджэгъу. Уихьадэгъу лӏэмэ сыд пай сагъэгъолъыгъ? Сыкъэтэджынэу уфаемэ ори къызгогъолъ. Къэтэдж узэкӏокӏыгъа? Тэдж сӏо. Мо, мо, тадэжьи сынагъэсымэ сыкъагъэущ. Ащкӏэ сыщылъмэ фаеми сычӏагъо хъу фаем. Унэм типщагъэмэ дэгъу хьадэм тӏэкӏу тыкӏэрысынэу. Джанэ зыкӏэ тиӏахьылыгъ. Дэгъу, дэгъу, дэгъу. Мо, мо, мо шъукъэп. Къысфэжъугъ пщэрыхьапӏэрэ. Мо, мо, мамыр. Тхьэм пае къысфэжъугъэгъу. Мо, мо джыныф. Ау джарэп шъу. Арэп сэ хьадэм зигъэбылъа? Дгъотын тымылъэкӏэу. Ащ умыкӏахэ мыр ары. Ыкъо шъуатхьаусыхэм шъоӏомэ. Шъутӏысыжь. Алахьым уагъэублэщтэп. Хьадагъом ӏощтмэ, мощ фэдиз адыгэ зэӏукӏагъ плъэгъунэри хъярба. Тара мощ фэдизыр? Мощ фэдизыр, мощ фэдизыр арба. Мощ фэдизыр. Мохэри адыгэха? Кӏапэмкӏэ плъы. Адыгэха ахэри? Тэ къэкӏыгъэх? Сэплъэ бзэдыгъу къэкӏыгъэх. Бжъэдыгъу къэкӏыгъэхэрба? Бжъэдыгъу къэкӏыгъэхэмэ хэтых? Чэчэнха хъурцэха бжъэдыгъу къэкӏыгъэхэмэ? Бзэдыгъу къэкӏыгъэхэмэ бзэдыгъухэба. Адэ сыда мощ фэдиз адыгэр зыкӏапӏорэр? Джы зэ мокӏэ плъэри зэ сэмэгумкӏэ. Сэплъэ Зи пшӏэрэ хэтба? Кӏэрахэмэ хъуна зэукӏэшхо щыӏэу театрэм зытӏуащыгэу зэхахьэрэм джэгурэ хьадагъэрэ заулэу зэхахьэрэм ынэ къипсэпсэ пытэу адыгэ тӏэкӏу щыӏэ зэкӏэ щыплъэгъущт. Сэлам алейкум. Джэгум тызэдыщыӏагъэх. Кӏэмгуе къекӏых. Кӏэмгуе къэкӏыхэрба? Кӏэмгуех. Джы мокӏэ плъэри зэ? Сэплъэ Мокӏэ шӏагъохэр а зи унэӏуаса хэтырба? укӏылэ шъотӏоуитӏу ара? Сэшӏэ. Москва сащыӏукӏыгъагъ. Зым помидор къышхьагъ, адрэм бжьыныф. Помидорыр шӏокӏодыгъэр мамхыгъэ щыщ. Адрэ бжьыныфэ къэзыщагъэр Улэпэ кӏэлэ. Мамхыгъэ щыщыр хэтмэ ащыщ? Мамхыгъэхэр зы купым абэдзахэу еӏо, зы купым Кӏэмгуе еӏо. Улапэ? Улапэхэри джащ фэдэ къабз. Зы купым Къэбэртай еӏо, зы купым Беслъэней еӏо. Адэ тары джы адыгэу плъэгъурэр? Зынэ къыпсэу, зыпсэ пытэу. Тары мощ фэдизыр? Адэ адыгэхэба бжъэдыгъухэр? Адыгэхэмэ сыд пае бжъэдыгъух? Адэ кӏэмгуехэри адыгэхэба? Кӏэмгуехэр адыгэхэмэ адыгэхэр хэтых. Бжъэдыгъухэба? Адыгэхэр бжъэдыгъухэрба? Абдзахэм сыд аӏощтыр? Уадыгэмэ арэу дэгъумэ сыд пае загъэбдзахрэ? Нахь путэу къафыдэкӏа? Адэ къэбэртаехэр? Къэбэртаехэр кабардино-балкархэба? Ашъхьэ тыадыг аӏо ахэмэ? Ашъхьэм кабардинец аӏошъ атхы. Ашъхьэ аӏоба? Ашъхьэм атхыба? Адэ синыбджэгъу зи адыгэ плъэгъурэба джы, а? Слъэгъурэп сэ. Мо еплъ тэрэзыӏо. Джар адыг. Мори? Ары. Афыпсыпэ бжъэдыгъу шапсыгъ джы. Мо акӏэ, акӏэ плъэ. Пэнэхэс бжъэдыгъу шапсыгъ. Хьащтыку, Псэйтыку бжъэдыгъу шапсыгъэх. Адэ хы ӏушъом ӏусыхэр? Хы ӏушъом ӏусхэр? Зызгъэпсэфхэр арых. Хы ӏушъом ӏус шапсыгъэхэр? Джыри ӏусхэр. Хьаӏу, ӏубыбыкӏыжьыгъэх. Къытфэжъугъэгъу, мо тӏэкӏу тыкъышъодэӏугъэти, зи къыдгурыӏуагъэп. Адэ тэ сыдэу тыхъущт, тэ... Сыда зыфашӏорэр? Хэт тэры зыфапӏорэр? Тэрба, адыгэхэр арба? Тэдэ щыӏ адыгэ? Мохэр? Адыгэ горэ олъэгъуа о? Мохэр? Адыгашъхьэм шӏотэу зыгорэкӏэ олъэгъуа мыщ? Мырарыба? Модрэ? Джары бжъэдыгъушъхь. Моры? Кӏэмгуешъхь. Мыдэ ежь, джа къыготы, къыготы. Джахэр къэбэртэешъхьэрэ кӏэмгуешъхьэ зэбгъодэс. Адэ одритӏо? Ахэр шапсыгъэх тӏуагъэхэба? Олахьэ, зи хъун къэшъумыӏорэм. Адыгэ зыпари щымыӏэжьхэуи? Ы? Хьа, зэтӏуае горэ щыӏ. Угу мыгъэкӏоды. Кӏо хъугъэ, ӏоф зэхэтфын тлъэкӏыщтэп тэ. Хьадагъэм тыдэт, емыкӏуба? Ары шапсыгъи, бжъэдыгъуи, кӏэмгуий, къэбэртаий зыкӏэ адыгэх. Ау куп-купэу таугощынэу загъорэ зырызхэм агу къехьэ. Кӏо, джащ щыдгъэӏылъыжьмэ нахьышӏу. Нахьышӏу. Сортировать ашӏы зыфаӏорэр. Нахь зэбгырыфыгъэ шӏу хъунхэм пае арба? Ары, ары. Охъу, адэ. Щэджагъо къэсыгъ. Амин. Сэры. Амин. Мэтэпашъхьэ илъэу Алахь тхьалым ыпашъхьэ ихьажьыщтым колхозыр къызщежьагъэм щегъэжьагъэу шъофым къимыкӏэу фишӏагъ хабзэм. Е Алахь, псэкӏод тӏэкӏу иӏэмэ, Алахь тхьалым фигъэгъунэу тежъугъэлъэӏу. Амин. Мэтэпашъхьэ Алахь тхьалым ыпашъхьэ ихьажьыщтэу щылъым. Е Ефэндыр, Алахь. ефэндыр, къысфэгъэгъу, сэры лӏагъэр. Мэтэпашъхьэ мэтэпашъхьэ илъэу щылъыр мэтэпашъхьэ итэу щытым Раббил Рахман Рахим къэшӏэт. Джарымэ, сэры, сэры лӏагъэ, ефэндыр, ефэндыр, сэры. Мы къызготэ зэблэтхъущтэп. Гурыӏуагъа? Тхьаетагъ, мафэ блигъэкӏэп, ешъо зэпыт регъатхъэ. Псэу. Мы чылэм зэблахъурэба сэӏо. Плъэгъуба, пкӏэнтӏэпсы къызэрэтырикӏырэм. Пкӏэнтӏэпсэп ар. Пиорэ аркърэ. Ары псэу. Мыр къэстыгъоу тадэжьи сахьы сшӏошӏа. Сӏэшхба мыр. Сэры. Сэры лӏагъэр. Сэры. Кӏалэхэр. Тхьэ шъосэгъэлъэӏу. Кӏалэхэр. Сэры, сэры кущ лӏагъэр. Кӏалэхэр! Тхьэ шъосэгъэлъэӏу. Къызгурыжъугъаӏу. Сылӏагъэу псаумэ сахэта хьауми сыпсау лӏагъэмэ сахэта. Псау дауэ аӏылъыгъ. Сэ мы дунаим сыкъытенагъ. Хъугъэ, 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 хъугъэ. Емыгъэхъущ. Хъугъэ, емыгъэхъу. Гъэн лъэныкъомкӏэ нахь емыгъэхъу. Сыда пӏомэ, Къуекъо зэритхыгъэу, ызыныкъо шхэн ыӏуагъ, ызыныкъо гъэн ыӏуагъ, щыгъэт. Ащ тӏэкӏу тыщэфын, зыдгъэпсэфын тӏуа нахькӏэ емынэ къэхъугъэна? Едгъэхъуащэмэ хэдгъэкӏын, имыкъугъэмэ хэдгъэхъон, цӏыфмэ къызэраӏу. Къэжъугъэлъэгъуагъ, къэдгъэлъэгъуагъ, къэжъугъэлъэгъожьы паӏомэ къэтымыгъэлъэгъожьмэ тыкъэнэжьыгъ. Сэмэркъэу зыхэмылъыр лъэпкъы хъуна, сэмэркъэу хэлъ. Арышъ, опсэу! Шъотхъэжь. Еу! Еу!